Гримеркла ишетеп калгайным, бүгүн безнең студияга башкорт халык йырсыһы килә тиеп. Нисектер тулкындыргыс булып китте һәм ышанам, бүгүнкү интервью кызык һәм еңел үтеп китер дип. Флюра апайды мен беләм, уның турында укыганым бар. Уның йырдарын да ишеттем. Бүгін мен ең теләкле һорауҙарымды бирәм дип әҙерләндем инде. Мен Флюра апайды белмәйем, әммә уны мин бик акыллы, көлсәң кеше дип уйлыйм. Бик шатланып, куанып килдем монда. Быға тиклем һеҙҙең портретығыҙҙы төшөргәндәре бар инеме? Юк. Ә ниндәй һорауҙан ҡурҡаһығыҙ? Балалар алдында ултырыу, аларга яуап бирү бик яуаплы дип уйлайм. Һәм әҙерәк кенә йөрәк нитеп тора, тулҡынланып торам. Һаумһыз. Һаумыһығыҙ, балалар. Һаумыһығыҙ. Монда ултырырғамы? Нисек ултырайым? Матур итеп. Матур итеп. Әнә шулай. Һаумһыз, Флюра апай. Без һеҙҙе күреүегеҙгә шатбыҙ һәм минең исемем Айдар. Мин һеҙҙе тәүҙә тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып китәм. Без һеҙгә төрлө һорауҙар бирәбеҙ, һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Тапшырыуҙың аҙағында үҙегеҙгә оҡшаған портретты һайлап ала алығыҙ. Ярар. Хәлдәрегеҙ нисек? Аллаға шөкөр, һәйбәт. Мин был тапшырыуҙы күп ҡарағаным бар телевизор аша. Миңә был тапшырыу үҙемә бик оҡшай һәм көтөп торам һеҙҙең бик ҡатмарлы һорауҙарығыҙҙы. Әйе. Һаумыһығыҙ, Флюра апай, минең исемем Шәүрә. Әйтегеҙ әле, йырсы ул һөнәрме? Әлбиттә, йырсы булыу ул һөнәр. Әйе. Һаумыһығыҙ, минең исемем Фәриҙә. Флюра апай, бына һеҙ билдәле йырсы ғына түгел, шулай уҡ һеҙ уҡытыусы ла. Йырсыларҙы йырларға өйрәтеү ауырмы? Әлбиттә, мин Өфө сәнғәт институтында уҡытам. Заһир Исмагилов исемендәге йырсы булып китеүе әлбиттә бик еңел түгел. Уҡытыу эше бик ҡатмарлы эш. Ни өсөнсәһең, һәр балаға, һәр тауышҡа килергәрәк. Лирик сопраноманда, альтмы, меццо-сопраномы, драматический сопраномы, тенормы, баритонмы, дөрөҫ ҡуя белергәрәк баланың тауышын. Әйе, сыңлай? Минең исемем Арсым була. Әгәр ҙә йырсы булмаһағыҙ, кем булыр инегеҙ? Минме? Мин уйлайым, йырсы булармын тип. Мин үҙемде күпме беләм, 3 йәштән минең хыял ине. Һәм шул мәктәптә йырлап йөрөнөм. Мәктәпте бөткәс, монда Өфөгә килдем, училищеға, училище сәнғәт институтына индем. Но мине йыр бүлегенә алманылар. Хоровик дирижер булдым. Шул училищене бөткәс, шул специальность менән, тагын институтка шул специальность менән инеп киттем. Но истән генә минең теләгем шул хәтлек ныҡ ине йырсы булырға. 1974 йылы ҡатнаштым Ғазиз Әлмөхәмәтов конкурсында. Шунда 2-нче урын алдым. Һәм мине ишетеп ҡалып, Заһир ағай Исмагилов, ул ваҡытта сәнғәт институтының ректоры ине. Мине шул йыр бүлегенә алдылар да, бер юлы уҡып, 2 бүлек бөтөрҙөм. Мин как дирижер хоровик и йырсы булараҡ эшләп киттем инде. Ә шулай да бала саҡта, әлбиттә, мин бик матур рәсәм төшөрә торғайным. Хатта беҙҙең уҡытҡан художник Николай Николаевич, ул сәнғәт училищеһына инергә киткәс, шунан художник булаһыңмы, индеңме художественныйға бүлегенә? Юҡмы, мин йырға индем. Шулай итеп, ул ныҡ үкенгәйне ине. Һин бит художник та була алаһың ине тип. Ә ҡайһы йырығыҙ һеҙҙе халыҡҡа танытты? Ҡайһы йырым? Минең беренсе сәхнәгә сығып йырлаған йырым Таштуғай булды. Һеҙҙең яратып башҡарған йырығыҙ ниндәй? Мин
әйтә алмайым. Менә шулны яратам, аны яратам. Мен һәр йырлаган йырымды яратам. Нүйсенче һәң озын көйде халык йырларын яратма мөмкин түгел. Ул бит өйрәнгән сакта һәр йырдың исенә кереп, аның тарихына кереп, йөрәгең аша үткәрәһең, күңелең аша үткәрәһең, бөтен тәнең аша үткәрәһең. Шулай итеп, ул йыр нисектер синең язмышың булып китә, булмышың булып китә дип әйтермен. Флюра апай, ә һеҙ беҙгә йырлап китмәс инегеҙме? Берәй халык йырын. Катмарлы. Мөңрәп кенә бәлки йырлап булыр. Мен һуңғы йылдарда хәзер бик сәхнәгә сығып йырлаганым юк. Һирәк йырлайым. Нисенче һәң студентлар менән көндә эшләргә туры килә. Көненә минең 9 студент үтә, тавыш арый. Шуның өсөн дә белмәйм, матур итеп күрһәтә алырмы икән. Уйларбыз яйдап, ярармы? Бәлки әҙерәк йырлап та китәрмен. Һеҙҙең алдығыҙҙа нисектер тулҡынланып торам. Насар йырлаһам нисек булыр? Әле бит әле һеҙ генә тыңламайһығыҙ мине, телевизор ҡарасылар да тыңлаясаҡ. Тауышығыҙҙы ниндәй аҫыл таш менән сағыштырыр инегеҙ? Йәш ваҡытта йырлағанда шул 1979 йылы мин Ленинградта, ул ваҡытта Ленинград ине, Санкт-Петербург түгел ине. Анда икенсе бөтә Рәсәй халыҡ йырҙары башҡарыусылар, халыҡ инструментында уйнаусыларҙың конкурсы булды. Шул конкурсҡа барып, мин лауреат булып ҡайттым. Шунда жюрила ултырған Людмила Зыкинадан да йырлап сыҡҡаста, антракт, перерывта берәһе миңә килеп, нитегәйне, тауышың көмөш кеүек сылтырап аға тип. Әйтә торғайнылар, көмөш тауышлы тип. Бәлки шулай булғандыр. Йәш саҡта нисенче һәң мин юғары сопрано, лирик сопрано. Һәм менә шул тауышта минең көмөш тауышы бар. Көмөш сылтырауы бар, дип әйтермен. Матур сығыштырыу. Рәхмәт. Аны мин үҙем түгел, менә мине тыңлаған кешеләр әйтә торғайны шулай итеп. Ҡунаҡта йыш йырҙаталармы? Минеме? Әлбиттә, Флюра апа йырҙа инде, Флюра Әхметшеевна йырҙа инде. Мин күберәк оҙон көйҙәрҙе йырлай торғайным. Ҡунаҡта оҙон көйҙәр йырлау, һалмаҡ көйҙәре йырлау. Әлбиттә йырлай торғайным. Сәхнәлә саҡта йырҙарҙы онотҡан мәлдәр булдымы? Йырҙы онотоп булмай, ә йырҙың һүҙен оноторға мөмкин. Ондай моментларда нисектер нимәлер ҡушып ебәрәһең дә, йә просто көйҙө алып китәһең дә, мөңәрләп кенә уҙалыҡ итә ул. Менә шундай бер ҡыҙығы бар сәхнәлә, онотто ниһәң, куплетный формула, теге припев була бит, запев була бит. Ана шул припевын оноттон икән беренһе, икенсе куплетта шул ҡабатлана, опять шул тирә килеп итәң, онотаһың да ҡуяһың. Менә шул ҡыҙыҡ бер нәмә бар йырсының ысында. Шулай да аптырап туҡтап ҡалмайһың инде. Бит музыка бара, йырлар кәрәк. Әкиәттә йәшәргә мөмкинселек булды, һинең инде әкиәттә һайлар инегеҙ? Әлбиттә, берәй принцесса булырға. Мин бала саҡта минең хыял шундай ине. Әгәр дә берәй тылсымлы апай килеп сыҡһа, теләгеңде әйт, мин шуны тормошҡа ашырам тиһәм, минең хыялда шундай була торғайны. Тылсымлы апай, миңә шул хәтлек тылсымлы тауыш бир, мин йырлағанда бөтөн халыҡ хайран килеп мине тыңлаһын тигән хыял була торғайны минең. Әйе,
Һеҙҙең бала сағығыҙҙа иң тәүге уйынсыҡ ниндәй булды? Уйынсыҡ. Әйе. Мин иҫемдә атайым магазинға мені алып барып, әйҙә ҡыҙым, менә куклалар тора, үҙеңә һайлап ал тип, миңә кукла алып биргәйне. Шул кукланы яратып уйнаным мин. Менә шул минең иҫемдә. Ә мин атайымдың оло ҡыҙы булғас, мин гел атайым ҡырында йөрөй торғайным. Атайым йорт төҙөнө инде. Шул йортта я таҡта ишеша торғайным, эргәһендә тороп, ҡайҙа атай, мин дә нетеп ҡарайым, таҡта ишеп ҡарайым тип. Сөй ҡаға торғайным, ҡулымда балта ла булды, балғы ла булды. 11 йәшемдә салғы тотоп бесән сабырға өйрәндем. Атайым менән диләнкәгә утынға ла йөрөнөк беҙ. Шан иҫемдә минең ҡәртнәйем, инәйемдең инәһе, Мәсәрә ҡәртнәйем, ул шул хәтлек оста була торғайны. Шул шырпы бар бит, шырпы ҡабағы бар, шырпы үҙенең бар. Шул шырпынан нисектер бәләкәй генә тауарҙы ала ла, тауарҙың шуны бәйләп, күлмәк эшләп, башын эшләп, куклаға ҡулдар эшләп, бәләкәй генә миңә ҡурсаҡтар эшләй торғайны. Хатта миңә глинанан матур итеп мейес эшләп бирҙе. Йылға бойында, Иремәл йылғаһын да ағып ятайны огородтың аръяғында. Шул матур ғына теге һават-һабалар эшләйнек. Шул мейескә хатта утын яғып, уйнай торғайным мин. Мин бик матур рәсәм төшөрә торғайным. Хатта беҙҙең уҡытҡан художник Николай Николаевич сәнғәт училищеһына инергә киткәс, шунан художник булаһыңмы, индеңме художественныйға бүлегенә? Юҡмы, мин йырға индем. Шулай итеп, ул ныҡ үкенгәйне. Һин бит художник та була алаһың ине тип. Әйҙә һиңә. Һеҙ бәхетлеме? Минме? Әлбиттә. Әлбиттә, мин үҙемде бәхетле тоям. Ни өсөн тиһәң, мин үҙемнең хыялыма ирештем, йырсы булдым. Әле лә яратҡан эшемдә эшләп йөрөйөм. Балаларҙы уҡытам йырға. Ғаиләм бар, улым, оногом бар, ҡыҙым бар. Алар да матур бәхетле йәшәйҙәр. Минең дуҫтарым бар. Йәштән бергә сәнғәттә училищеһында уҡып килгән минең дуҫтарым. Тәнзилә апайғыҙ Үзембаева, Әнисә Яхина. 69 йылдан бирле беҙ дуҫ итәбеҙ. 50 йыл була быйылға. Шундай матур, иҫ китмәле, тоғро минең дуҫтарым бар. Мин үҙемде бәхетле итеп тоям. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Кеше үҙенең ғүмерен үҙе эшләйме, әллә ул ҡайҙалыр яҙылғанмы? Минең ҡарттайым, мәрхүмкәйем Лоҡман ҡарттайым әйтә торғайны. Балам кеше тыуғанда ла аның маңғайында яҙылып ҡуйған бөтөн аның яҙмышы тейеп. Әлбиттә, беҙ маңдайыбыҙҙа күрмәйбеҙ яҙған. Но мин уйлайым, кеше үҙ яҙмышын үҙе эшләй. Һеҙ Аллаға ышанаһығыҙмы? Ышанам Аллаға. Әйтәм дә шул уҡ минең Лоҡман ҡарттайым. Беҙҙе бала саҡтан өйрәтә ине. Ул иртән саҡ торалы, ул гел намаҙ уҡыны, көнөнә 5 тапҡыр намаҙ уҡый. Беҙ уяна торғайныҡ намаҙға. Беҙгә лә өйрәтте сүрәләр. Әле һаман да мин шундаларҙы уҡып йөрөйөм. Мин уйлайым, Аллаһ Тәғәлә бар тип, ул һәр кемдең менә шул үҙенең менә шунда булырға тейеш, Аллаһ Тәғәлә. Ҡарттайым әйтә торғайны, балам, нинде эштә эшләһәң дә бисмилла итеп эш башла. Нинде уйҙар уйлаһаң да Алла бирһә тип әйтеп йөрө. Менә шул бисмилла һәм Алла бирһә тигән һүҙ мине бала саҡтан йөрөтә, Аллаға шөкөр. Йондоҙҙар һеҙҙең өсөн тереме, әллә таш ҡынамы? Йондоҙҙар Әйе. кискеһен һауаға төбәп ҡаран еһәң, һин нимә күрәһең инде? Алар бит йымылдап торалар, бит. Бәлки алар тере. Таш ҡына түгел. Был донъяла һәр нәмә тере. Таштың да үҙенең матурлығы бар. Мин ғөмүмән таштарҙы яратам.
Алар бит шул хәтлек сихрилар, шундый матурлар. Әгәр дә алар тере булмаһа, алар күҙең явын алып тормаҫтар ине. Ҡасан һуңғы тапҡыр рәхәтләнеп көлдөгөҙ? Менә бөгөн. Һинең һорауыңа. Рәхмәт. Мортаза Рәхимов менән осрашҡанығыҙ бармы? Әлбиттә бар. Ул беҙҙең беренсе президентыбыҙ, Башҡортостаныбыҙ өсөн һәм беҙҙең башҡорт халҡы өсөн күп нәмә эшләне. Мин аңа ҙур рәхмәтлемен. Минең концертларға ла йыш килә торғайны. Машина бүләк итте, тип әйтернем, хөкүмәт 50 йәшемә. Ул ҙур бүләк булды минең өсөн. Үҙегеҙ йөрөй беләһегеҙме? Йөрөйм машинала мин. Әйе, мине 92 йылдан бирле минең правам. Афарин. Әле лә машинала йөрөйм. Мин бит 92-93 йыл Германиянан машина ҡыуҙым. Башҡортостанға тиклем ултырып рулдә ҡайттым. Ул бик ҡыҙыҡ булды. Бөтөн Германия буйлап, Польша буйлап, бөтөн Рәсәй буйлап килеүе бик ҡатмарлы булды. Ул ваҡытта рэкет тигән ни башланғайны. Аллаға шөкөр, Аллаһы Тәғәлә һаҡлап алып ҡалған. Һеҙ нисек ҡурҡманығыҙ? Ну, ҡурҡманығыҙ тип, ҡурҡманым инде. Машинаға ултыртҡас руль алдына, һин был машинаны ҡыуып алып ҡайтаһың тип иптәшем. Бер 5-6 мең километр булғандыр бит. Уфаға тиклем, Ганноверҙан. Бик матур ҡала. Мин концерт менән барғайным. Мин анда хатта саҡырғайнылар эшләргә. Мин шулай да мында Башҡортостанымда ҡалдым. Нисентәһәң, Башҡортостанһыҙ мин үҙемде күҙ алдыма китерә алмайым. Сит илдәрҙә күп булырға туры килде. Сит илдәрҙә мин күберәк башҡорт халыҡ йырҙарын йырланым, оҙон көйләрҙе йырланым. Хатта Голландияла бер сығыш яһағанда Буранбайҙы Азат Айытҡолов уйнай ҡорайҙа. Мин йырлайым, Буранбайҙы йырлайбыҙ соборҙа. Ҙур беләһегеҙ инде. Шунда йырлайбыҙ, халыҡ, анда башҡорт халҡы ғына түгел бит, анда немецтар да бар, төрлө халыҡ ултыра анда. Татар, башҡорт килгән, голланд халҡы ла бар инде. Шул Буранбайҙы йырлап бөткәс, әллә бер минут тирәһе тынып торҙо. Мин әйтәм, аңламанылар был йырҙы тип. Шан бер заман аяҡ тороп, шул хәтлек сәпәкәй саба башланылар, бравалар ҡысҡырып. Ул Буранбай йыры бит инде, ул иҫ китмәле. Ниндәйҙер серле бит ул йыр. Анда бит беҙҙең бар халыҡтың аҡзары ята. Шул ныҡ хәтеремдә ҡалған. Әлбиттә, күп сығыш яһаған ваҡытта йырҙар халыҡҡа барып итә торғайны. Хатта аҙаҡтан килеп, мине йылаттың, мине көлдөрҙөң, эстәге тойғоларҙы асып һалдың, тиеп килеп рәхмәтләр әйтеп килгән кешеләр бик күп булды. Хәҙер ҙә ҡайһы берҙәре мине таныған кешеләр рәхмәт әйтеп китәләр урамда. Тимәк, минең сәнғәтем, минең йырҙарым халыҡҡа уйылып барып иткән һәм күңелендә ҡалған. Бына ошо оло... Оло йәш тип әйтеп, мине булмай. Оло йәш киткәндән һуң була. Әле мен пока урта... Нисек тип әйтәйем? 67 йәш миңә барлығы. Бына ошо йәштә нисек һеҙ һаҡлай алдығыҙ шундай матур, ҡуйы сәстәрегеҙҙе? Беҙгә лә серегеҙҙе асығыҙ әле. Ай, ҡуйы тейһегеҙме? Әйе, әлбиттә. Һуңғы ваҡытта сәсте күп буяй, теге аҡ сәсләр күренмәһен тиеп, ул ҡойолоп бөттө инде хәҙер. Былай, атайымдың, инәйемдең сәстәрені ҡуйы була торғайны, матур, оҙон була торғайны. Мин уйлайым, гендер ул тип. Бала саҡта инәйем
Көл һыу менән юа торгайны, элек шампунь булмай торгайны бит инде. Һәм йомырка менән юа торгайнылар. Кара икмәкте теге әсетеп бит аның һыуы менән, катык менән юа торгайны. Яшь сакта. Хәзер шул шампунь менән юып коелып бит бара инде сәсләр. Карап торам, сәсләрегез шул хәтлек матур, калын, озын. Нимә менән юагыз сәсегездә? Шул ук шампуньдар менән, бальзамдар менән инде. Коелмаймы? Коела әлбиттә буягаз. Буяйһыңмы ни сәсеңде? Әйе, матуррак булыр өчен. Иртә түгелме ни? Юкса, Иртәрәк әле һиңә буярга сәсеңде. Шулай да менә коелмаһын өсөн һин йомырка менән ю. Йомырканың һарыһын йылымсы гына һыуга һалып бутагын, күбеккә тиклем әйләнгәнсе. Шуны сәсеңә һөр, 5 минут тот. Шуның һыу менән һыуга сак кына теге алма уксусы була бит. Шуны һалып сайкат сәсеңде. Сәсең ефәк кебек буласак. Мин үҙемде бәхетле тоям. Ни өсөн дигән, мин үҙемнең хыялыма ирештем, йырсы булдым. Ғаиләм бар, улым, оногым бар, ҡыҙым бар. Шундай матур, иҫкитмәле, тоғро минең дуҫтарым бар. Мин үҙемде бәхетле тоям. Һеҙгә йыш ғашиҡ булалармы? Әллә инде. Элек йыш ғашиҡ була торғайнылар. Хәҙер белмәйем. бесәйләрҙе яратаһығыҙмы? Өйҙә бесәйегеҙ бармы? Әле яңы ғына үҙемә бер бесәй алдым. Ҡап-ҡара, Багира тип исем ҡуштым. Шундай матур, мөләйем, минең эргәрән китмәй инде. Гел минең баш осомда йоҡлай. Аның бер ағы ла юҡ. Шундай ҡойроғо үҙенең оҙон, мыйыҡтары оҙон. Был бик сысҡанды тотасаҡ, Алла бирһә. Әле минең ҡала аръяғындағы өйөмдә йәшәй. Хәҙер мине һағынғандар инде. Мин килһәм, йүгереп килә миңә. Аяҡ аҫтында ораланы. Ҡара бесәйҙән ҡурҡмайһығыҙмы? Алғас ҡурҡмайым инде. Мин үҙем бесәймен. Һәм ҡара бесәймен. Шуның өсөн шул ҡара бесәйҙе күрҙем дә, бер магазинға инеп барам, бер апай тора. Миңә маша әйтеп ҡана асла, һеҙгә бесәй кәрәкмәйме, бесәй балаһы? Ҡараным да, ул бесәй шул хәт миңә оҡшаны. Яраймы, мин магазинға сыҡҡансы берәй алып китмәһә, минеке булыр тинем. Шулай итеп магазинға сыҡһам, ул апай тора. Ярай, былай булғас, был бесәй минеке тип алып киттем инде бесәйҙе. Шулай итеп, менә ай ярым инде хәҙер минең менән йәшәй. 3 ай булды. Әйбәт бесәй. Шул хәтлек уйнарға ярата. Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Шундай йыр бар бит, итегеҙҙәме? Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот, только черному коту и не везет. Шулай итеп, йырлап, мин ул бесәйҙе алып ҡайттым. Ярай, минеке булһын тип. Һеҙ бына көләс йөҙлө кеше. Яңғыҙ ҡалған ваҡытта үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ? Яңғыҙ ҡалған ваҡытта. Мин үҙемде яңғыҙ тоймайым. Минең башта, минең ҡолаҡта гел йырҙар яңғырап, меңәрләп, йырлап йөрөймөн. Шуның өсөн мин уйлаймын, мин яңғыҙ түгел тип, минең менән гел йыр йәшәй. Бешерергә яратаһығыҙмы? Бешеренергәме? Әйе. Нинди хатын-ҡыҙ бешеренергә яратмаһын? Әлбиттә яратам. Нисә йәштә тәүге тапҡыр бешерҙегеҙ? Тәүге икмәгегеҙҙе? Тәүге икмәгемдеме? Бала саҡта бешерҙем. Инәйем ауырып китеп, сирләп китеп, больницаға ятҡайны. Шуға миңә өйрәтеп китте. Менә ҡыҙым, менә шулай. Икмәк һалырһың. Нисәнчәң беҙ магазиндан алып ашамай инек икмәкте. Гел өйҙә он булды. Мин күреп йөрөй торғайным. Инәйемдең нисек икмәк һалғанын, мейес яҡҡанын,
Әйтте инде менә шул хәтләр утынды халырһың мейескә. Мин шулай итеп инәем больницаны сыккансы икмәк халдым. Бер хәтеремдә. Бала сакта нисә яшь булгандыр, хәтерләмәйм. Бер 13, может, бәлки яшь булгандыр. Я 14 яшь. Иптәшләремдә картнәһә бешергән пылау. Шан мен хараным инде нисек был пловты бешердегә охшаны инде шул хәтлек. Менә шулай итеп өйрәтте бит миңа. Һәр ярай. Теге тәрән генә казанка юк. Көршәккә ярамай инде, лек көршәк менән бешерәйник бит инде. Аштарды шул тәрән генә теге табаны алдым да, итте кыздырдым, хуганын халдым, кишере юк ине. Халдым да өстен каплап көтәм бит инде. Асып караһам, рисе каткан, ите сүрешеп янган. Тимәк, мин оныткам һау халырга. Менә шулай итеп минең беренче пловым шулай килеп сыккан иде. Ә икмәк халганым, икмәгем матур килеп сыкты. Икмәгеде атайым мактап ашаны инде. Ай, кадам молодец. Оста халганың инәең кеүек итеп дип. Менә шулай. Һәр гаиләлә нисә кеше? Бүгенге вакыттамы, әллә үскән вакыттамы? Юк, бүгенге вакытта. Бүгенге вакытта мин үзем генә яшәйм. Бер үзем. Балаларның үз тормышы менән. Һез көненә балаларыгызга нисә тапкыр шылтыратаһыгыз? Исә тапкыр тиеп. Көндә тигелә шылтыратам. Әсә күңеле бит ул шулай белеп торырга кирәк. Нисек йөридәр икән? Сирләп китмәнеләр микән? Эштәрендә нисек икән? Гаиләләрендә нисек икән? Внугым нисек икән дип. Менә шулай итеп шылтыратып тора инде көндә. Алар да миңа шылтыратып торалар хәлемде белеп. Кияүгә яратып сыктыгызмы? Әлбиттә. Әлбиттә яратып сыктым. Хаттар языша торгайны. Кешеләр нисә яшьтә гашык булырга тиештәр? План менән кеше гашык булмай. Нисә яшьтә гашык булаң, шулай гашык булаң да куяң инде. Миңа бик охшаттың икән кешене. Гашык булганда мин гомумән шигырь язган кеше түгелме, минең шигырьләр үзеннән-үзе языла башланы. Хат язганда шигырь менән язып җибәрә торгайным хатта. Теге поэма кеүек итеп. Менә шул нисектер күңелдән ургылып сыгып тора инде ул. Гашык булу. Йыр язганыгыз бармы? Юк. Йырды композиторлар язган. Флюра апай, һеҙ беҙгә йырлап күрһәтергә теләмәйегеҙме? Куркам. Тавышым яңгырамаһа. Распоюсь. Зорі,
Мен олай мына бұл башқұрттың ең мұңлы, ең зарлы йыры тип. Флюра апай, һеҙгә рәхмәт йөрөсөн. Һәм минең шундай һорау бар. Тормошығыҙҙың ҡайһы мәлен ҡабат-ҡабат йәшәгегеҙ килер ине? Әлбиттә, ижадта болған мәлдәрен. Сәхнәгә сығып, йырлаған мәлдәрен ҡабатлар инем. Сәхнәлә булыуымды ҡабатлар инем. Кешеләр һеҙҙең йырлағанға һоҡланамы, әллә көнләшәме? Көнләшкәндәр лә барҙыр инде. Һоҡланғандар ла барҙыр. Мин уйлам, 2 категорияла барҙыр тип. Студияға килгән ҡунаҡтар менән селфи төшөү һәйбәт юлыға әйләнде. Әйҙәгеҙ һеҙҙең менән дә фото төшөп алайыҡ. Шатланып, ҡыуанып. Шундай матур балалар менән нисек төшмәйһең? Шундай аҡыллы. Так, аҙаҡ минеке менән дә селфи төшөрһөң, яраймы? Яҡыныраҡ торғоҙ, ҡыҙҙар. Ҡырағын менән шулай. Вот. 1, 2, 3. Ярай, рәхмәт. Һеҙгә рәхмәт. Мәтә мине саҡырһалар, нисек яуап бирер микән тип ҡурҡып йөрөй торғайным. Әле яңы ғына үҙемә бер бесәй алдым. Магазинға инеп барам, бер апай тора. Миңә мәшәйтеп ҡына астыла. Һеҙгә бесәй кәрәкмәйме, бесәй балаһы? Ярай, мәтәм булай булғас, был бесәй минеке тип алып киттем инде. Бесәйҙе. Мәтәм был бик сысҡанды тотасаҡ, Алла бирһә. Жил-да-был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Һеҙҙең өсөн бәхет ниндәй төҫтә? Бәхет аҡ төҫтә. Аҡ төҫкә төрлө төҫтәр менән төшөрөргә була аҙаҡ. Үҙең нисек теләйһең? Флюра апай, килгәнегеҙгә ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Беҙҙең әйткәндәй студияла беренсе тапҡыр башҡорт халыҡ йырсыһы булды. Һеҙ шундай көләс, матур, һәр ваҡыт шул тиклем йәш булып күренегеҙ. Һәм һеҙҙең тауышығыҙ бөтә Башҡортостанға яңғыраһын. Ҙур рәхмәт. Хәҙер һеҙ Рәхмәт, беҙҙең Шәүрә. портреттарҙы ҡарай алаһығыҙ һәм берәүҙе һайлай алаһығыҙ. Ярай, рәхмәт. Ай, нисек төшөргәнһегеҙ икән? Ҡайҙа әле? Ҡыҙымдан башлайыҡ. О! Һин матур итеп акварелдәр бит? Был гуаш. Гуаш менән дә? Наҙлы төҫтәр һайланым бит инде. Сөнки үҙе лә бик матур һәм һоҡланырға мөмкин бит инде. Ҡояшыма итеп үҙем дә эшләйем тигәйнем. Һәм нисек күрәһегеҙ, мин дә килеп сыҡты. Бөгөнгө осрашыу менән мин ҡәнәғәтмен. Флюра апай бик ҡыҙыҡ кеше. Ул үҙенең тормошон йыр менән бәйләгән. Һәм шундай кешеләр миңә бик тә оҡшай. Һәм ул миңә изге күңелле кеше һәм көләс йөҙлө кеше булып тойолдо. Флюра апайҙы мин бик аҡыллы кеше итеп күрҙем. Шуға ла үҙемдең һүрәтемдә уны аҡыллы кеше итеп төшөрөргә тырыштым. Бөгөн мин Флюра апайҙы ошолайыраҡ төшөрҙөм, шулайыраҡ күрҙем. Миңә бигерәк тә уның башҡорт костюмы оҡшаны һәм уның ҡуйы матур сәстәре оҡшаны. Миңә бик оҡшаны, сөнки мин бында беренсе тапҡыр. Мин уны көслө рухлы итеп төшөрҙөм. Шул хәтлек матур булған бараһы ла. Портретистлар һегеҙ. Береһен һайлай аламайы. Миңә күберәк менә һинеке оҡшаны. Манаһы миңә оҡшағаныраҡ күбе шикелле. Яҙгөлдөкө. Уна шул яҙ күк эшләгән бит.
Бүгін тапшыруға келерден алда мен үҙем дә ныҡ тулҡынланғайным. Флүрә апайға килгән өсөн рәхмәт әйтәм. Һәм мин ҡыуанам бит инде, сөнки ул минең портретымда һайланы. Ошо студияға килгән һайын үҙемде һәйбәт итеп тоям. Сөнки һәр ваҡыт шундай данлыҡлы Башҡортостанға кәрәкле кешеләр менән осрашам. Мин бының менән бигерәк тә ғорурланам. Менә сәхнәлә лә сыҡҡанда шул тойола ул. Зритель менән контакт булды. Балалар менән контакт булды. Күңелемдән бер нәмәне лә йәшермәйенсә әйттем. Мин ғөмүмән шулай асыҡ кешемен. Бер нәмәне лә йәшермәнем итеп әйтелгән.